Jotelo ne nyasi mar 46 mar sidho jolweny mar tieko tiegruok e kar tiegruok jolweny ma Eldoret. Awinji anena kaka nyasi no dhi nyime achiel kachiel koya e boma ma Eldoret. Chukua takriban miezi 7 wakiwa hapa katika chuo hiki. Na upande wangu kulia kutoka jukwaa rasmi, mkuu wa gwaride hili anarudi ndani kuchukua nafasi yake ili akaweze kujiandaa kwa ajili ya awamu ya pili ya mwendo kasi. Mheshimiwa Rais, wakati wote kuanzia hivi sasa wataweza kubadili kuingia kipindi cha mwendo wa haraka ili wakazidi kuweza kuonyesha ubora wao katika gwaride hili, ikiwa ni gwaride la kufuzu kwa makurutu hawa wa kijeshi. En nyasi madhi mbele Nyakurom Gajwang' miyo hangne wadog kanyo ka jotelo pogore opogore moyore nyasi no kotene ko jatend piny Kenya William Ruto kage chako twak ang' no atiri achiel kachiel mar nyisi ni to chenro ma kamano dhi